Noj qab nyob zoo peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij phooj ywg mov tsuag sawv daws. Ua yog ntev ntev kawg nkaus li lawm uas kuv yawg AI tsis tau los tham lus rau peb sawv daws mloog ntxiv lawm, yeej vim yog khuam hauj lwm ntau tsav ntau yam na, ces kuv tuaj mus txawv xeev mus txawv nroog lawm, thiaj li tsis tau los nrog sawv daws sib tham tsim kev lom zem nyob saum huab saum cua no li lawm xwb os. Ces hnub no rov qab los txog hauv tsev na, los txog hauv tsev kuv yuav rov qab nrog peb sib tham dua. Ob peb hnub no mas ua plaub ntug saum huab saum cua no mas kub ntxhov huam nyob xwb yog kwv tij yog, kub ntxhov li nyob xwb, xov xwm los ntau li ntau, teeb meem los ntau li ntau xwb. Ces los ntsib nej hnub no kuv yeej AI yuav los tham txog sab lus txog txoj kev sib dag ntxias noj ntxias haus ntawm ib niam txiv rwg ham na. Ib niam txiv rwg ham tau muaj txoj kev ntxias dag peb cov tub laus poj laus nyob sab ntuj teb chaws Amelikas tau nyiag ntau heev li lawm. Raws li Hmoob Pov Los Vej thiab Kab Pus Tab Siab lawv muab coj los tham ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua no, cov tub laus yawg laus yeej tsis txaus siab rau ib niam txiv no kiag li ntag. Ces yog li ntawd kuv yuav muab qhov teeb meem no coj los tham ua chaw pib pham ib cas rau peb cov tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub nrog nrab ntxhais poj laus tau mloog tau kawm na, hais tias yog vim li cas ua cas peb cov Hmoob Mes Kas yuav raug peb cov ntxhais mos ab tub mos ab Hmoob Nplog dag ntxias noj ntxias qhe, dag nyiag ua ntu zus los tsis txawj dag tsis txawj tu li no na. Yog ua ntej kuv yuav tham kuv sab lus no kuv tau hais ob peb lo lus me me ua ntej no tso kuv mam li tham na. Ua ke no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau peb tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom FC sawv daws uas nej tsis tso kuv tseg, nej tseem niaj hnub pab raws saib mloog kuv cov sab lus no los yam tsis tau yuav thiab. Ua ke no yog hais tias koj yog thawj thawj tug nyuam qhuav los ntsib los pom kuv sab lus no xwb los yog kuv tshooj no xwb thov caw koj pab nias subscribe ntaus lub tswb ntawm ko pab cuam pab caum kuv kev tham lus thiab. Hnub twg lub sij hawm twg kuv tso sab lus tshiab tawm plaws tuaj koj thiaj li tau pom tau mloog kiag lawm xwb. Koj tsis tau mus nrhiav mus tshawb txog kuv ntxiv lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav los tham txog sab lus uas ib niam txiv rwg ham no ntxias noj ntxias dag peb cov tub laus Hmoob Mes Kas. Yog yuav muab tham txog txoj kev ntxias noj ntxias qhe los yog ntxias noj ntxias dag nyiaj txiag nyiaj dollar mus rau sab nplog teb ntawm peb cov nkauj mos ab nraug mos ab nyob sab nplog teb uas niaj hnub tuaj haub ntxias hais lus mos hais lus qab zib deev peb cov tub laus lub siab no mas yeej muaj ua ntu zus rau peb pom ib xyoos muaj ib ob khub, ib xyoos muaj ib ob khub li ntawd na. Qhov tseeb tiag tiag mas yeej muaj coob heev os, tiam sis mas koj muab xav hais tias ib puas khub no nws tsuas muaj li ib ob khub plaub tsib khub thiaj li pais quav xwb no na yom, ces peb thiaj li paub txog tus khub pais quav no xwb. Ho qhov tseeb tiag tiag mas nws muaj ntau kawg nkaus na. Yog li no ces peb thiaj li muab khub uas pais quav, khub uas xiam lav es muaj kev ntsim siab tsis txaus siab ntsim plawv es lawv muab tham tawm, muab thaij tawm tso saum huab saum cua no ces peb thiaj li hais khub ntawd xwb. Ho qhov tseeb tiag tiag mas yeej muaj ntau heev li no kwv tij Hmoob. Muaj qee khub chim chim yuav tuag, muaj qee khub twb tuag lawm los kuj muaj, tab sis lawv tsis xav nrov tsis xav puas tsuaj ces lawv tsis muab tham, tsis muab thaij tso saum huab saum cua no rau peb paub peb pom ces peb thiaj li tsis tham. Ces tham mus tham los ces hnub no peb tham los txog uas khub niam txiv rwg ham no na. Rwg ham no mas raws li xov xwm qhia thiab sawv daws muab tham mas hais tias tsis yog tus txiv xwb hos tus niam los yeej ua tib yam nkaus li tus txiv ntag no na. Ces khub niam txiv no nkawd thaum pib nkawd lub neej nyob maj maj noj xwb ces lawv lub neej txom txom nyem ces lawv ib niam txiv no nkawd pom tau hais tias txoj kev uas yuav los hais lus qab zib rau Hmoob Meskas, yuav los haub ntxias Hmoob Meskas nyiaj no, nws yog ib txoj kev uas tsis tau siv dag siv zog, siv tswv yim xwb, tau nyiaj lawm pom luag tej ua xwb tau nyiaj lawm no ces nkawd thiaj li ob leeg sib koom siab na, sib koom siab los siv lo lus qab zib, siv lo lus yuav qab zib nplaim qab ntse tham li ntawd. Niam tham txiv neej ho txiv tham poj niam li no lauj. Ces thaum no Rwg Ham nkawd ib niam txiv ib leeg muaj ib ob tug hluas nraug Hmoob Meskas lawm, ib ob leeg muaj ib ob tug hluas nkauj Hmoob Meskas laus lawm yom. Ces koj pw koj ib sab txaj los koj tham koj tus, kuv pw kuv ib tsev kaum txaj los kuv tham kuv tus li ntag. Ces tham tham tas ces tua xov tooj ces ob tug mam li los ua niam txiv xwb no no yog. Nkawd lub tswv yim nrhiav noj no mas yog ib lub tswv yim zoo kawg nkaus li thiab. Yog koj muab ntsia mus rau sab uas ntxias noj ntxias haus, ntxias noj ntxias qhe kom tau nyiaj dollar ntawd. Mas tham txog tuaj ntawm no kuv qhia rau peb ib tsoom thov laus, pog laus Hmoob Meskas hais tias ntshe yeej vim yog nej txoj kev npav, nej txoj kev khaum thiab, es nej txhob muab lub txim phua hnyav hnyav rau Rwg Muam thiab niam Rwg nkawd thiab na. Qhov uas nej rua dag, qhov nej pub nyiaj ntau ntau no, nej kuj muaj ib qho kev txhaum nyob rau hauv thiab yom. Yog yuav muab hais 100 percent ces nej txhaum li 30 percent nyob rau hauv, ho Rwg Muam nkawd mas txhaum li 70 percent na. Es nej puas xav li kuv xav no? Yog leej twg xav li kuv xav no thiab no ces thov nej comment tuaj. Ho yog leej twg tsis xav li kuv xav no no ces nej xav li cas nej comment tuaj peb sib tham, peb sib khoo qhuab txog txoj kev sib dag sib hlub nyob saum huab saum cua no. Yog vim li cas peb cov thov laus Hmoob Meskas no yuav mus pub nyiaj ntau ua luaj tag npaum rau cov nraug mos ab ntxhais mos ab teb chaws Nplog los? Ho teeb meem ntawm no raws li kuv niag yawg AI no tau taub thiab kuv muab cais lus tau ib sob lus mas nws yog vim li no na. Qhov thib ib ntawm no yog vim qhov hais tias peb cov thov laus pog laus nkauj nrab nraug tsom nyob teb chaws Amelikas no nws sawv daws lub neej sawv daws khwv noj khwv haus, thaum hluas ti nkaus thaum laus ces, niam los muaj nyiaj lauj, txiv los khaws tau nyiaj lauj. Ces thaum no nyiaj tom tom yus ib ce ne, nyiaj tom tom yus ib ce ces ua thiab ua ces yus khub niam txiv sib nrauj no na yog. Vim yog hais tias tsev neeg daim tawv laus lawm ces tus txiv los pib dhuav tus niam lauj. Ho tus niam los pib kov Facebook pib kov xov tooj ces pom tus nkauj mos ab nraug mos ab nyob teb chaws Nplog ces hais lus luag ntxhi. Ob lub me cev yiag txias xwb lauj, ces thiaj li ua rau peb cov niam txiv Hmoob Meskas nyob tsis tau ces thiaj li tau muab lub neej rhuav ces tom qab ntawd tom qab muab lub neej rhuav muab lub neej sib nrauj sib tso tag ces lub neej kuj tsis tau tag thiab lauj, txoj sia kuj tsis tau tu thiab, 50 60 xyoo lawm los tseem xav xav sib hlub, tseem xav xav sib daj sib deev, tseem xav xav puag ib tug los sov so nyob dua, nyob rau yus nruab siab nruab plawv na yom. Ces koj yuav mus xav qhov twg no na yom? Thaum laus koj tsis muaj tus txij tus nkawm los puag, koj tsis muaj tus txiv tus poj niam los ncoo txhua hnub txhua hmo los ces khoom los tawv, khoom los kuj huam zuj zus tuaj lauj, ces nyob tsis tau li ntag. Mus ua hauj lwm ib hnub los txog, mus ua hauj lwm ib hmo los txog, twb xav los muaj ib tug los puag yus pw, twb xav kom muaj ib tug los hais ib lo lus zoo rau yus, es los muab yus ua ib teg kom yus ho kaj siab no los mas yom. Ces thaum no xam rau sab Meskas teb no los tsuas muaj tib co laus ib yam li yus, tsuas pom tib co niag poj nrauj poj tso, tib co niag laus laus ib yam xwb ces koj yuav paub tias kuv lub qe zoo li cas, kuv yuav paub tias koj lub qe zoo li cas lawm. Ces txawm sib hlub los tsis xav sib yuav li lawm na. Txawm sib deev tas los yeej tsis xav nyob ua ke li lawm na yom. Ces thaum no thiaj li ua rau cov nkauj nrab nraug tso no tig txog kev tshiab no na. Tig txog kev tshiab xam seb sawv tsuas qhov twg no ces kuj xam rov qab mus rau Nplog teb. Yeej vim yog Nplog teb no yog lub teb chaws uas sawv daws yug, sawv daws loj hlob mam li tuaj nyob rau Amelikas teb. Ces lub teb chaws Nplog teb no yog ib lub teb chaws txom nyem, es lawv tsis pib txog peb cov thob laus, pog laus nyob Amelikas no ib qho me me li na. Yeej vim yog peb cov nyiaj muaj nqis nkaus xwb, peb mus khwv ib hnub tau 100, peb xa li 50 rau los xwb ces twb kav lawv ib ob thiv lawm. Peb mus khwv ib hlis tau 1000, peb xa ib ob puas rau los xwb ces twb kav lawv tsheej hli lawm. Ces qhov no thiaj li ua rau cov nkauj mos ab, nrauj mos ab nyob teb chaws Nplog, lawv tau zoo chaw khwv nyiaj, lawv tau zoo chaw siv lawv lub cev nkauj xwb nraug xwb coj los khos xa nas, coj los haub ntxias kom tau Amelikas cov nyiaj rau lawv siv no na. Rau qhov ntawm no kuj tsis thov rau peb cov tub ntxhais mos ab txhua txhua leej txhua tus thiab. Kuv hais no ces kuv tsuas hais xab phob rau cov uas muaj lub siab lim hiam, lub siab nyoog, siab tsis ncaj es txhob txwm muaj ceg tas nas. Kuv hais lus qab zib ntxias nrag peb cov nkauj nrab nraug laus sab ntuj teb chaws Amelikas no xwb na. Cov zoo zoo mas muaj coob, cov uas lawv niam lawv txiv txawj qhuab qhia lawv zoo zoo, es lawv xav tuaj nyob teb chaws Amelikas no lawv tuaj yeem muab lawv tej ntxhais pub dawb rau tej thaub laus, tej pog laus no los kuj muaj lawm thiab. Tab sis kuv zaj lus no kuv tsuas hais xab phob rau tus neeg uas tsis paub xav tsis muaj lub hlwb, yuav txawj hlub tib neeg es txhob txwm muab lub siab lim hiam coj tuaj ntxias tuaj nrag tej thaub laus Hmoob Amelikas no ib tug dhau ib tug, ib xyoos dhau ib xyoos, ua ntu zus los lawm yam tsis tu ncua ntawd xwb na. Qhov ntawm no mas nws kuj los caj ntawm uas cov niam cov txiv nyob rau Nplog teb uas sawv daws ua lub neej txom txom nyem nyob rau toj siab dua liaj dua teb, tsis muaj txoj hau kev khwv noj li lawm thiab ntag. Ces lub neej los zuj zus, tsis muaj nyiaj muaj txiaj rau me nyuam, tsis muaj rab peev xwm mus yuav mus khwv nyiaj kom tau tsheej pob tsheej teg rau me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, rau me nyuam mus khwv noj khwv haus kom me nyuam lub neej zoo tshaj yus na. Ces thaum no me nyuam pom thiab me nyuam paub tias, o, kuv niam kuv txiv pab tsis tau kuv lawm ces kuv yuav tau nrhiav txoj hau kev pab kuv lauj no ces me tub me nyuam thiaj li qhib xov tooj los saib xov xwm, me tub me nyuam thiaj qhib Facebook los saib txog cov nkauj nrab nraug nrab Amelikas teb no ces, o, thaum no ces cov no kuj hais lus qab zib los mas, cov no kuj hais lus mos thiab os yom. Ces thiaj li ua rau lawv muaj txoj kev sib hlub. Thaum sib hlub lawm ces yeej paub hais tias koj laus kuv mos na, ces ntsia npaum li twg koj yeej tsis phim kuv, kuv yeej tsis phim koj li no ntag. Tab sis yeej vim yog ib tug xav tau nyiaj dollar, ho ib tug xav tau ib rab ib lub los kov txhua hnub txhua hmo ne. Qhov ntawm no ntag lauj thiaj li ua rau sawv daws no muaj txoj kev npam kev khaum. Koj dag kom tau kuv deev, kuv dag kom tau koj nyiaj ces txog thaum kawg ces, o, tus laus paub nyiaj ntau rau tus mos ntau tsav ntau yam lawm, tab sis tus laus tsis tau kov tsis tau deev li thiab no na yom. Ib leeg nyob ib tsev ntuj ne ces tsuas saib ua xov tooj xwb ne. Ces koj saib kuv khoom tas kuv xa nyiaj rau koj, ces xav pom khoom ces xa nyiaj, xav pom khoom tus twg ces yuav tsum xa nyiaj ua ntej no ces, o, ib puas ntxiv 1000 ces 10 zaus ces 10 phav, 20 zaus ces 20 phav lauj. Ces ib xyoos ob xyoos mas los sib ntsib ib nyuag teg ib nyuag pliag xwb los yeej zoo siab li lawm thiab ntag no na yom. Mas qhov ntawm no mas kuv muab xav los lawm yeej tsis yog tim cov mos ab tag tag li na, cov yau na. Yeej yog tim cov niag thaub laus, nraug laus, nkauj laus no thiab ntag. Lawv cov no mas lawv nrauj txiv nrauj poj niam tag lawm ces lawv yeej muaj kev npam lawm lawv tus kheej os thiab nej os. Txog txij koj yuav ua poj nrauj, txog txij koj yuav ua yawg nrauj, ces neb ib niam txiv, neb yeej sib cav sib ceg txawv txaus, neb yeej sib rhuav txawv txaus lawm ne, sib rhuav txawv txaus ces neb yeej muaj kev npam lawm ne. Koj yeej ua phem rau kuv rau khub niam txiv no ces ua ntej nws yuav sib nrauj ces nws yeej muaj kev sib cav sib ceg txaus ces kuv yeej ua phem rau koj txaus. Tus tod los yeej ua phem rau tus pem txog los ces thiaj sib nrauj ces thaum no muaj kev npam kev ib khaum, ces tus neeg zoo muab tus neeg phem foom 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 ces nws xav hais tias nws plam tus neeg ntawd mus ces nws yuav mus ntsib tus mo ces yuav zoo tshaj qub no ces qhov ntawm no yog qhov kev uas nws npam ntawd. Nws muaj kev sib npam lawm, nws khub ib khub niam txiv ces nws dhau, nws sib nrauj sib tso ces mus dhau ntawd tod ces thiaj li mus ntsib tus niag hluas tod. Lawv muab nws tsim ne, lawv muab nws tsim, lawv muab nws rho hniav ne, muab nws rho nyiaj rho txiaj vim nws muaj kev khaum kev npam rau tus thaum los lawm no na yog. Ces tej kev khaum kev npam no mas nej txhob hais tias tsis muaj tseeb os kwv tij Hmoob, muaj tseeb tiag tiag li na. Yog leej twg tsis ntseeg ces leej twg yuav ntsib nag no xwb os. Yog kuv hais li no koj thuav, kuv li hais no koj nyom ces tsis ntev ces yuav txog koj nag no na. Ces peb cov nkauj dab nraug laus no feem ntau ces yeej yog tib hom no xwb ces lawv thiaj li mus raug tus dab mas ab no los muab lawv tsim, los muab lawv tom. Ntxias lawv tej nyiaj tej txiaj ces lawv khwv tau tsawg pab nyiaj los thiaj li poob mus rau cov no. Lawv txawm khwv tau tsawg phav nyiaj los thiaj li plam thiaj li raug cov no muab lob muab kuj mus noj tag lawm xwb ne. Ces txog thaum kawg rov qab los zaum tib tug neeg xob plus, txog thaum kawg rov qab los zaum tib tug neeg chim chim yuav ciaj yuav tuag xwb ne. Ces rov qab tig mus xav lub liam neej qub qab lauj, kuv tus me niam tab cuab siab zoo, kuv tus me txiv tsev tab cuab siab ncaj siab loj lauj no ne yog. Kuv mas kuv ntseeg tau tias thaum uas cov pog nrab nraug nrab no lawv raug mos ab ntxias nyiaj tag lawm mas lawv yeej yuav tsum rov qab mus nco txog lawv tus txij tus nkawm uas ib txwm sib sib hlub nkauj txhav qaib nraug txhav noog, es muaj dab tsi ob leeg noj muaj dab tsi ob leeg haus mas kho siab zim puag nram qab hav xwb ntag. Nej mus mloog, nej tsis ntseeg nej mus mloog me, nej mus mloog cov dab neeg uas niam Ntsuab Teev piav thiab Mos Qees Tus lawv piav txog lub neej sib nrauj sib tso ua neej tshav ntuj nrig puag nram qab hav mas coob kawg kiag li thiab na. Ces kuv ntseeg tau tias tej no ces los caj kev npam kev khoom ua xwb. Ces yog tias koj muaj txoj hmoo zoo, koj mus thab tau tus mos ab zoo ces lawv hwm koj, lawv hais lus saib taus koj ces koj lub neej yuav muaj kev kaj siab ib nyuag ntus na, kuj tsis yog tias kaj siab tas tiam neej thiab os. Koj yuav muaj txoj kev kaj siab zoo siab nrog koj tus mos ab lawm ib nyuag ntus ces ua ua nws tau tau koj tuaj nyob Meskas teb ces koj tus mos ab ntawd nws kuj lam ua lam ua neej nrog koj ib nyuag ntus txog ntua rau thaum uas nws xav hais tias nws tus nqi them koj ntawd tas lawm ces nws yeej yuav nrhiav kev tawm koj mus li, ntawm koj mus li thiab ntag no na. Ces txoj hau kev no peb laus laus lawm kwv tij Hmoob, peb laus tshaj cov mos ab, peb paub tshaj cov mos ab ntau tsav ntau yam lawm. Tsim nyog peb yuav thim xav, tsim nyog peb yuav txhob mus ncig ceg cov mos ab no lawm thiab. Kuv muab xav mas kuv xav li no no, yus yog tus paub pab, yus yog tus paub cais, yus yog tus mus muab ua kom luag no puas tsuaj, es yus cev yus qhov nyiaj ntawd coj mus ntxias kom luag lub neej puas tsuaj ua rau luag muaj siab rau yus qhov nyiaj ces tej thaum luag kuj xav xav tau nyiaj ces luag thiaj li pib luag lub cev rau yus kom ib nyuag ntu, muab luag lub cev rau yus neev thiab ua neej rau yus mus ib nyuag ncua xwb, nws yeej kav tsis ntev li ntag. Npaj qhov ntawm no mas kuj tsis yog tim cov mos ab no thiab na. Kuv muab hais mus hais los mas tab txawm kuv yog nkauj mos ab nraug mos ab los kuv yeej txais ntua lawv thiab xwb ntag, yog koj cev nyiaj los los na. Nyiaj yog tej yam khwv nyuaj sab nplog nyob ntiaj teb no na. Yog txiag nyob tsis cev na, koj cev los los ces kuv kawg tuav xwb. Koj cev los los ces kuv kawg txais xwb las, nyiaj dollar leej twg ua cas thiaj tsis xav tau. Ces los txog thaum zoo li no ces Rwj thiab niam Rwj nkawd ib niam txiv nkawd thiaj paub tias txoj hau kev no mas yog txoj hau kev lag luam uas zoo tshaj plaws ne koj niam na. Yog koj thiab kuv wb tuav tau ib lub tswv yim tiag tiag es wb txhob sib ntxeev siab es wb los ua txoj hauj lwm no kuv xav tias tsis dhau 5 xyoo ham 10 xyoo ces wb lub neej sawv kiag ntag. Wb yuav coj cov me tub me nyuam mus nyob nram nroog ntag. Wb yuav coj niam thiab txiv lawv mus nyob nram nroog ntag no na. Txog txij Rwj Ham lub neej sawv mas nkawd ib niam txiv no nkawd yeej muaj lub hom phiaj thiab nkawd yeej tau coj lus ua txoj hauj lwm no zoo heev lawm na. Ces thaum Rwg Ham cov hluas nkauj mus txog Rwg Ham tsev, Rwg Ham zos los Rwg Ham poj niam yeej tig loo ua Rwg Ham tus muam os, los yuav ua kiag Rwg Ham tus phauj os, los yuav ua tus txheeb tus ze, ua tuj tsis paub Rwg Ham li lawm xwb ntag. Koj yuav tsum ua kuv tuag nthi, kuv yuav tsum ua koj tuag nthi li xwb. Tsis puag mob siab tsis puag mob ntsws li ntag, txhawj kom tau qhov nyiaj ntawd xwb no na yom. Dhau ntawd mus lawm, yog thaum twg Rwg Ham tus poj niam cov hluas nraug los txog ntug tsev os, Rwg Ham yeej tig loo mus ua Rwg Ham poj niam tus nus los yog tus dab laug thiab xwb ntag. Ces nkawd yeej ua lub neej zoo li no tau na, raws li kuv xav na. Khub niam txiv no mas nkawd yuav ua tau theem qhab no na, thaum nkawd los khuj tau tib neeg sawv daws nyiaj ntau npaum li no mas. Lub hom phiaj no kuj tsis zoo li thiab na, tsuas pom nkawd ib niam txiv no thiaj ua tau thiab xwb os. Yog kuv ces kuv xav hais tias kuv ua tau rau poj niam, ho yog kom poj niam ua rau kuv no mas teeb liab tsis nplaim xwb, ntuj ntsuab teb liab mas ci xwb. Ces cov neeg zoo li yus no yus ua tsis tau ne, ces yus thiaj li siab tawv tsis tau li lawm ne, ces yus thiaj tsis muaj nyiaj thiab no los mas yog. Mas kuj thov qhuas na, kuj thov qhuas ib niam txiv Rwg Ham no kuj yog muaj peev xwm kawg nkaus. Tej no mas kuj yog kev txwv kev tsib tuag tsib yim los ntawm nkawd niam nkawd txiv xwb los kuj muaj thiab. Vim li cas hais li ntawd? Vim yog hais tias Rwg txiv los yeej pom ntsoov nkawd ib niam txiv ua los Rwg txiv yeej tib muag nti ua tus tsis paub tsis pom li lawm xwb ntag. Yeej ua tus ntaus thawj los mus nrhiav qaib nrhiav zaub nrhiav mov los yog hais tias yeej tus ntaus thawj los pom zoo ploog nws tus tub tus nyab no yuav Hmoob Meskas thiab no ces lub tswv yim no nej muab xav tias nws tsis yog ib qho kev uas lawv yuam kev na, nws tsis yog ib qho tias lawv yuam kev ua neej os, yog ib qho hais tias lawv lub cuab yim neej no lawv yeej muaj lub hom phiaj li kuv hais, muaj lub tswv yim uas lawv yuav khwv nyiaj mus rau sab no lawm na. Lawv pom tau hais tias lub ntiaj teb no yeej muaj cov neeg los siv laub siv lug li no ces lawv muab lawv tus kheej coj los khwv noj khwv haus mus rau sab no lawm. Ces tsev neeg ntawm no kuv pom tau hais tias yeej yog ib tsev neeg uas lawv muaj lub siab tsim txom tib neeg lub siab ntsws kawg nkaus li na. Mas kuv tham los txog qhov ntawm no mas kuv hais li no rau peb cov kwv tij los yog peb cov nkauj muam thiab peb ib tsoom Hmoob Nplog, nej tsis txhob muab khub niam txiv no coj los ua tus qauv khwv nyiaj rau nej lub neej nawb mog. Txawm hais tias hnub no nej zam dhau, nej zais tau los ib hnub nej yuav puas tsuaj xwb xwb li nawb mog. Lub neej nim no kuv saib mas txawv thaum peb hluas lawm na, thaum tsis tau muaj internet, tsis tau muaj qhov koj na lub technology AI no na yom, mas peb txoj kev npam kev khaum mas ntev ntev mas pais quav, twb yuav tas peb tiam mas lawv mam li paub, los yog twb tas peb tiam lawm mas me tub me nyuam tiam mas mam li khaum na. Ho nyob rau tam sim no mas kev khaum kev npam mas sai heev li no na, kwv tij Hmoob Nplog na. Koj ua kev hnub no ces ib ob hnub tom ntej xwb ces npam kiag khaum kiag los ntawd ho. Koj ua xyoo no ces lwm xyoo khaum kiag li ntawd. Vim yog muaj cov xov xwm huab xov xwm cua, muaj cov Facebook TikTok no, nej muaj cov koob thaij xov tooj no, niaj hnub ntsis yog pom koj ne, ces koj tsis pais quav ib hnub los yeej pais quav ib hnub li ntawd na mog. Tam sim no nws muaj AI los pab lawm thiab mas koj nyuam qhuav xav xwb mas AI twb paub lawm. Koj nyuam qhuav rhais ruam xwb mas AI twb tsom koob ua ntej lawm na. Es qhia rau peb cov me tub me nyuam, nej paub li ntawd, mas txoj hau kev no kom nej tsum kiag tseg kiag li ntawd, tsis txhob mus ua na. Nej niam nej txiv txawm txwv nej mus ua los nej hais tias, kuv tsis ua, kuv ntshai, kuv twb pom Rwg thiab niam Rwg ib niam txiv lawm, tib hnub no lawv nrhiav rawv tua xwb. Niaj hnub nim no lawv muab nqi taub hau rau ib niam txiv no txog puas pua lab xwb ces kuv tsis ua lawm no na. Mas nej yuav tsum xav li no, nej yuav tsum coj li no mas nej txoj sia thiaj ntev mog. Yog nej saib xov xwm, nej saib YouTube, nej saib Facebook es thiab nej mloog sab sij huam, nej mloog tas nej tsis muab nej tus kheej mus kawm rau sab zoo ho nej pheej mus khaws lawv txoj kev phem kev liam kev qias, kev sib haub ntxias coj los rau nej lub neej xwb ces nej lub neej yuav noj tsis qab pw tsis sov li mog kwv tij Hmoob. Tam sim no yog kuv yeej paub hais tias khub niam txiv Rwg Ham no nkawd yeej yog hais tias nyob tsis muaj chaw li lawm na. Nkawd yeej tsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv li lawm na. Tos seb hnub twg pom lawv muab tua pov tseg tom tej qab ke xwb lauj. Tos seb puas pom ib qho xov xwm tias o, yog tuag tod muaj tsis khw yog Rwg Ham sab no lawm xwb os. Es yog thaum zoo li no lawm es nej puas xav tias nej txoj kev ua neej nyob rau tiam no nws puas muaj nqis rau nej tus kheej lawm thiab? Thaum zoo li no lawm es nej puas xav tias cov nyiaj dollar no nws tseem ceeb rau nej lawm thiab? Tsis tseem ceeb li lawm ntag. Nyiaj teb muab yus xyav thoob plaws lub niag loj online no. Xov xwm muab yus piav ua hnub ua hmo, qhib xov tooj tus twg tsuas hais yus xwb. Es qhov no yog ib qho zoo los kwv tij Hmoob. Rau qhov rau tod lawm kuv kuj rov qab tig los hais rau cov uas nkauj nrab nraug los uas nej mus support cov neeg siab phem siab tsis ncaj no na yog. Kuv xav kom nej ho xaiv neeg pab, xaiv neeg tham, xaiv neeg deev thiab xav. Cov neeg siab tsis ncaj siab lim hiam no mas tej thaum lawv deev coob coob leej ua los ntau tus lawm ces tej zaum muaj kab mob los kuj muaj na. Mas kab mob npaum teb mas muaj ntau yam kab mob na qhia nej na. Nws muaj cov ua paus, muaj cov uas rhuav leej, muaj cov kab mob ej, muaj cov uas tawm pob txhab so rau koj tej pim tej qau, muaj cov ua paug viag ua rau koj tej niag khoom ntawd nrog kua zig txeej rau koj tej ris xab liv los ris xab liv ntuag li ntawd no na. Dhau ntawd lawm qhov hnyav tshaj plaws ces koj mob ej mob cia li vam tej no ces tsis tsim nyog li no kwv tij. Mas kuv muaj cov phooj ywg, cov lus cov lam qhia rau kuv tias cov ntxhais mos ab nraug mos ab Nplog teb mas txawm tuag mas tseem tsis tau hnov heev na, tab sis cov ntxhais mas feem coob mas yeej yog cov neeg uas muaj mob mus rau txoj kev sib kis sib daj sib deev no coob heev li lawm thiab na. Ces cov neeg phem no ces lawv deev coob coob tus ne, lawv deev ua los ntau tus ne, nej puas ntshai thiab? Kuv xav tias nej yuav muab nej cov nyiaj thau mus pab lawv coj mus saib lawv tej khoom los yog tias yuav thau nej cov nyiaj no coj mus yuav lawv mas kuv xav kom nej xaiv cov neeg kom ib nyuag paub tab txawj ntse zog thiab. Cov tub ntxhais uas tawm xov xwm no ces kuv pom feem ntau ces yeej tib cov nyob toj siab xwb lauj kwv tij Hmoob. Cov nyob toj siab uas lawv tsis tau muaj kev kawm siab, lawv tsis tau pom lub ntuj dav es lawv thiaj li ua li no rau nej xwb lauj. Es ho sim tig mus tham, mus yuav cov uas lawv niam lawv txiv ho muaj kev txawj ntse ua laj ua kav, muaj txoj kev khwv noj khwv haus zoo thiab saib cov no lawv ho puas lim hiam siab phem npaum li cov neeg toj siab no thiab. Kuv ntseeg tau hais tias tsis hais teb chaws Amelikas teb chaws Nplog, cov neeg uas lawv txawj khwv noj khwv haus, lawv xav kom lawv lub neej zoo na, lawv tsis tshua muaj sij hawm los ntxias dag tib neeg na. Ces nej mus pab, mus tham, mus hlub cov neeg no mas kuv xav tias nej lub neej yuav nyob sov siab dua thiab lawv yuav hwm tau nej ntev dua na mog. Peb txhia thab laus thiab pog laus mas nej niam seej cov no thiab no ne yom, nej seej tias lawv muaj nyiaj lawm lawv tsis kam tham peb os, lawv lub neej zoo lawm li, txhob mus txhawb lawv os no ces nej pheej mus txhawb tus txom nyem, nej pheej mus txhawb tus uas pluag ces cov niag pluag no mas lawv niam lawv txiv twb tsis txawj khwv noj khwv haus ne. Lawv niam lawv txiv ces lawv tsuas xam qhov twg tau nyiaj ces lawv ua xwb, xav lub tswv yim twg ntxim yuav ntsiag tau nej pob nyiaj ces lawv ua thiab xwb las. Es xav mus ob peb kis li no mas nej thiaj li paub siv nej pob nyiaj mus kom tsim nyog nrog nej txoj kev ua neej thiab nej txoj kev khwv iab khwv daw tau tsheej phav tsheej pua phav dollar ntawd na mog, es siv mus kom tsim nyog thiaj li tsis ua rau nej mob mob hlwb. Nej lub neej twb sib ntawj sib tso tas lawm, nej twb mob hlwb txaus lawm los nej tseem los raug tus mos ab no tsim, raug tus mos ab no muab nej lub hlwb da ib tom ntxiv thiab ces o, nej thiaj li xav tuag xwb. Khwv tau nyiaj npaum cas los raug tus ub tus no dag ces txawm ces nej kuj xav quaj xav paw li no xwb. Ces zaj lus ntawm no kuv muab tham luam luam li no rau peb cov nkauj mos ab nraug mos ab thiab nkauj nrab nraug laus tau mloog li no xwb nawb mog. Thaum kawg no kuv tsuas thaiv ob peb lo lus no rau tus tub Rwj Ham no nkawd ib niam txiv. Yog hais tias neb tau hnov kuv suab lus no lawm, thov kom neb ho thim xav thiab yom. Thim xav txog txoj kev neb ntxias dag cov nraug nkauj nrab nraug laus no tej nyiaj tej txiaj coj los tsim neb lub cuab lub yig na, nrog rau neb txiv yawg tib si os. Xov xwm tau piav hais tias nej peb txiv tub no mas sib koom tes nrog zais nej txoj kev niam txiv nej txoj kev txiv tub, tuav tswv yim sib ntxias dag ua Meskas li nyiaj xwb los na. Mas lawv tab qab huam nej yog 65 phav dollar diam. Ces kuv ntseeg tau hais tias tsis ntev tom ntej no yog nej tsis tawm los nyoo, nej tsis tawm los phov cov Hmoob Meskas no ces nej yuav tsis tau neeg zoo ua na mog. Kuv ntshai tsam lam muaj ib hnub nyob nyob cia li pom nej pw tib pob tom tej taag kev hais tias no yog rwg mos sav no lawm xwb lawm. Ces peb yog Hmoob ib yam, kuv tsis xav kom peb muaj qhov xov xwm no coj los tshwm sim rau peb sawv daws tau hais tau tham. Kuv thiaj li thov ua hu nej cov niam txiv, nej ob tug niam txiv uas ntxias noj ntxias haus no tawm los thov txim pub Meskas xav. Rov lawv tej nyiaj rov qab rau lawv, txawm tsis rov 100 percent los rov li 40, 50 percent tej, kheev zog qhov uas nej khaws noj dawb dawb mus lawm na mog. Txawm hais tias sawv daws hais tsis tau neb los muaj lub ntuj pom ua txoj kev mam nyob rau ntawd na. Kuv ntseeg tau hais tias lawv tsis ntev lauj, ib ob xyoo tom ntej no xwb ces yuav pom na lauj. Es txhob cia pom na mog, khub me niam txiv Rwj Ham. Es kuv lus tsuas tham rau neb ob tug niam txiv li no xwb, vam tias neb yuav to taub thiab. Es kuv tham ntev los ntev lawm thiab, kuv thov muab suab lus no coj los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.